Değerli basın mensubu arkadaşlar, sizleri yönetim kurulum adına 4658 çalışma arkadaşım adına saygıyla selamlıyorum. Grubumuzun temeli 1979'da atıldı. İlk marketçilik, bakkalcılık, beyaz eşya, gıda toptancılığı ve benzeri bir süreçten geçerek bugünlere geldik. Bu süreci sizlerle paylaşmak istiyorum. Dediğimiz gibi 79'da başlayan gıda perakendeciliği ve farklı sektörler devam ederken hiç gıda perakendeciliğinden ara vermedik. 79'da başladıysa bugüne kadar hep devam etti. Organize perakende gelişiyordu. Biz de 96 yılında ilk mağazamızı Onur markasıyla açarak organize perakendeciliğe giriş yapmış olduk. Rekabetçi olduğumuzu gösteren, işimizi doğru yaptığımızı gösteren önemli bir belge sizinle paylaşmak istiyorum. Nielsen Uluslararası Perakendeyi araştıran, sektöre raporlayan Nielsen firmasının ilk 2016 ayında, 2016'nın ilk 9 ayında Şaypa yokken Onur'daki gelişmelere baktığımız zaman genelde sektörün tüm büyümelerimiz, ciro dahil olmak üzere sektörün 1,5 ve 2 katı şeklinde büyümelerimiz olmaktadır. Bu süreçte onlarca diyebileceğimiz zincirle görüştük. Fakat Şaypa fırsatı doğunca daha çok heyecanlandık, daha çok istedik ve Şaypa'yı yönetimimizle, ekip arkadaşlarımızla değerlendirmeye karar verdik. Bugün 6 ilde 153 mağazası olan bir kuruluşuz. İstanbul, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Bursa ve Bilecik olmak üzere 6 ilde varız. Özellikle Trakya'da olmadığımız ilçe, olmadığımız bölge yok gibidir. Buradaki yaygınlarımız çok güzel. Şu anda toplamda 153 mağazamız bulunmakta ve bizi en çok heyecanlandıran önemli kriterimiz 4658 çalışma arkadaşı arkadaşlar. Ailenin ve yönetimin ve çalışma ekibimin ve Onur'un A takımının tek sevdası bunu nasıl 5000'e çıkarabiliriz, bunu nasıl 6000'e çıkabiliriz, bunu nasıl 7000'e çıkarabiliriz sevdamız vardı bu ülkeye karşı. Tüm bu organizasyonları 192.000 metrekare alanda yönetiyoruz. Müşteri sayımıza baktığımız zaman 2016 yılında tahmini olarak rakam tam çıkmadığı için tahmini rakam paylaşıyorum. 38 milyon müşteriye hizmet edeceğiz. Yani 38 milyon defa Onur'un mağazalarında alışveriş yapılmış. Bursa ile birlikte ne olacak? 64 milyon müşteri gelecek. Ortalama tahmini 150 milyon poşet mağazalarımızda 2017 yılında dolmuş olacak. Bu satın almayla birlikte Türkiye'nin 8. gıda perakendecisi oluyoruz arkadaşlar. Ve Fortune 500 sıralamasında ilk 100 civarında olacağımızı düşünüyoruz ve temel hedefimiz ilk 100 olmak. Aile olarak, şirket olarak kısa vadeli kazanımların peşinde hiç koşmadık. Hep sürdürülebilir olduk. Hep uzun vadeli ve herkesin faydasına olan metot, yol ve politikaları belirledik ve ana politikamızı bu şekilde belirledik. Ve yine bir arkadaşlarımla beraber belirlediğim bir vaadimiz var. Diyoruz ki bu ülkede bir tane gıda perakendecisi kalacaksa o da biz olacağız, Onur markası olacak ve bu sorumlulukla, bu vizyonla, bu enerjiyle işlerimizi yapıyoruz. Evet, 2012'de belirlediğimiz Onur Rex'lerin satışıyla birlikte acaba diye düşünülen ama bugün itibariyle de
hedefimize ne kadar yakınlaştığımızı gösterdiğimiz gıda perakendesinde Türkiye'nin ilk 5'in içerisinde yer almaktır. Bizim şu andaki temel vizyonumuz, temel politikamız bu.